Мӕ нахургешама на хъаззымӕг дӕр гъолге лосам, куы хӕсгӕ кӕнын зымӕгы, куы лосгӕ кӕнын. Офта. Ма иннӕ тодейта калтыр хыссы ми тоум шары. Ма уый ой нозына фӕлӕ уый то кӕд уӕд хорз кӕнын зӕгъын. Ма сельсоветмӕ дӕр гӕххӕтт асир кодтон, бодатто фӕлӕ нинджи нис сорыстуй. Еныздон дыууӕ битъоны болостон двоцитта 500 литр мини ныккӕнын ныхсынофта. Дунай лоска дунай йӕхиодӕймог дӕр уфта фыдӕбон кӕнын. Къӕвдобон та куы вайыр бомбырд кӕнын мофта мӕ хуытеттӕн дӕр стураваттӕн офта доргӕ.